Rain on and stay. Holding in stead and in my name call. Mind in the storm, ever near, and in need in mind and steady. Share alone and instead, that's told in mind and stay. Share lady bold and hide and need. Share alone. For God so loved this world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him will not perish but have everlasting life. Sure alone and sealed mind and the need and soon share a loud and covenant my head in soul honed and covenant signed and the little Your name, O Lord, is healing to my soul and body here and now. Coloque agora em ação a tua fé. Destrói cadeias correntes. Pois que a unção está na sua voz, no nome do Senhor Jesus Cristo. Vai, reine, domine agora. Destrua toda a obra do inimigo. Limpos pelo sangue de Jesus. No temor humilde, sujeitando-se a Deus. Como um exército que marcha. A frequência da cura divina, da libertação, da provisão dos 12 cestos cheios sobrando, a frequência dos milagres, dons, avivamento, conversão, multiplicação extraordinária. Je ressonde en cavani. Loud in mind and silence. Je réveille nos...